Tu yob rizo. Ilopin lilo. Hoba, burmi. Oh, da leit die grün. Der Schwarz geht aa, gell? Ja gut, ich such mal vorne und hinten, gell? Erst einmal. Denn wir brauchen dringend Lampen. Denn da im Städtchen mach ich Gaslaternen. Die passen da besser her. Oder warte mal. Bei der Fluid. Da war das hier drin, gell? Leit, wo gibt da für Lampen? Also theoretisch. Spooky Candles. Der LED Tree Block. Hidden Temple Torch. Galactic Lamp. Aber irgendeine Straßenlaterne gibt nicht, gell? Ja gut, Mann, es gibt doch keinen. Straßenlaternen haben wir gar nicht. Das heißt, wir benutzen die Gaslaternen. Aber benötigen dringend das Teer. Ja, bleib, bevor wir Pause machen. Entweder machen wir die Fenster rein oder wir gehen in die Höhle. Ich glaub, in die Höhle marschieren wir besser. Weil wir dieses Teer dringend brauchen. Ich marschier mit oben. Da wo wir sind rein. Extractor. Möcht ich abbauen. Ich mein, wenn du siehst, muss ich abbauen. Hallo, Teer, bitte kommen. Du musst da unten. Oh Gott, der Lump ist da unten. Alter, Mineralwasser. Der fix. Klappt das? Da ist Eisen. Hey, da unten geht's heiß her, gell? Da ist immer Extraktor. Hab ich ein bisschen. Ja gut, da bin ich direkt in den Eisenlayer geplumpst. Da ist Obsidian. Du, Wurm, geh doch rein, da drin. Alter, da drum wuselt alles hier rum. Obsidian, brauch ich gar nicht. Von den Kraft hab ich genug. Kumm, Massenfliegerei. Do werd grad umenommen. Aber Tier. Liegt irgendwo Tier. Kohle noch und nöcher, gell? Dann sollen mer Mineralwasser holen und absaufen. Oh, du möchtest was, oder? Geh doch. Für den Blutrausch. Und hier, weit und breit nix, gell? Also, damals hab ich schon gefunden. In der ersten Staffel. Demmi find ich nix. Aber Lumpe find ich. Lumpe, geh weg, die such ich gar nix. Die such ich aa nix. Oh, Krabbe, geh mal da. Quatsch nicht da rum. Tja, fix. Wo is das schwarze Gold? Da wieder Mineralwasser. Aber die Höhle is riesig, gell? Da unten. Und Gewalt war alles, was er konnte. Ja, bitte, da is Eisen. Aber wenn ich die mitnimm oder abbau, dann find ich's nimmer. Ich mein, Eisen brauch ich gar nix. Ich brauch nur Teer. Oder befindet sich Teer weiter unten? Hätt ich mal gemeint, auf der Ebene. Da is wieder Eisen. Also gesehen, Eisen find ich eher als Teer. Teer is Mangelware. Aber wenn du es mal hast, dann kannst du es selber vermehren. Wenn du es einmal hast. Ja gut, weil do drunten kommt dann schon die Lava. Do kann grad der sei. Weil der ja brennbar is. Bedeutet, es muss auf der Ebene sei. Sehr fix dürft die wohl sei. War da hinten schon wahrscheinlich, oder? Aha, da war ich schon mal. Wo war denn das Eisen? Warst du Eisen? Schon, gell? Aber da hab ich kein Blut mehr, gell? Die Dackel, du, schmeiß die weg. Ja, das Teer, das ich suchte. Die Pfeifen find ich schon. Da ist Eisen. 34, Respekt. Warte mal, der Schnaps. Mein gratis Schnaps, den muss ich saufen. Ja, du fühlst dich nicht öfter. Ja, geht da. Da ist jede Menge Kohle. So, der depperte Siltstone. Alter, was soll man so wegschmeißen? Damit du Platz hast. Blädel. Mit Blädel gehn bestimmt nicht aus. Ja, wenn ich do grab, do kummt de Lavaleier, oder? Awwer die is unter Wasser. Was is dann dann? Lösch ich dann die Lavaleier? Un do passiert dann, was passiert dann? Scheinbar nix. So, jede Menge Kohle für die Sammlung. Grabe mer mol um. So, do kummt de Schlamm daher, den ich brauch. Do is die Kohle schun widder. Der, sorry. Einfach drauf los, gell, mitten durch. Der Salzstein. Oh nein, in die Höhle kummt aa noch keiner mehr. Wo bin ich jetzt? Hört Buddel, oh Gott, ich bin do hinten. Do bin ich gestartet. Also den Fluss hab ich schun unterbuddelt. Un es taucht keine Höhle mehr auf. Awwer hier doch. Awwer der grubt weiter. Ins Verderben. Der fickt ja die Hose. So, findt dann jede Eck e Höhle. Ne, geh mer nimmer raus. Also Salasit un Siltstein kriegen mer zusammen. Bei dem Trip. Man hört irgendwelche Kreaturen, gell, aber man sieht nix. Ja, das muss doch irgendwo hohl sei. Theoretisch. Guck mol, do obe. Wobei, do sin mer jetzt schun bei der Lava. Ja, e bissel weiter uffie. So, buddel di do hinten aussi. Auf den nächsten Fluss zu. Also, mit diesem Vorsicht. Pass auf, Extraktor. Der geht aber net do runten. Rasta, schmeiß mir die weg do. Stalagtit-Layer. Okay, Mann, pack die Pack aus. Mol schauen, was geht. Do geht zumindest nix. Und der Weg ging weiter. Durch unbekannten Feld. Und es taucht keine Höhle mehr auf, schön. Do wär Eisen, schön. Oh, do dürft wohl sei. Keine Hülle, aber Eisen. In Hülle und Fülle. Heftig, Eisen hier. Ja, ich grab mich durch die. So, do hinten. Mehr Eisen. Wer hätt gedacht? Ja, ich hab gesehen, do findt sich eher Eisen als Teer. Und noch mehr Eisen, jawohl. Alter, wird grub Minute. In jede Himmelsrichtung, gell? Pass auf, Lava-Layer. Also Fakt is, wir finden Eisen, aber kein Teer. Wo spricht der da? Aa nix, oder? Baue mer da drum. Bei der Höhle findt er kane. Also ich sag dir eens, ich hol mir das hier aus dem Creator-Modus. Weil da find ich keins. Alter, wer is das da? Ein Villager, was tut der da? Bin ich grad dicht oder was? Night Terror. Wo is der Terror? So, jetzt möcht ich die Schweine erledige. Wo sollen die sei? Dieser Profi. San die drum? So, das wollt mer mit in die Mauer rein, dieser Depp. Ja, du los. Lauf schon los. Alter, komm du her. Defeated. Jetzt krieg ich zwei Villager. Und den Miner. Jawohl, ich glaub, das is gut. Pass auf, nicht bimmeln. Ein Blut brauch ich. Pass auf. Schwammerl, ja, der Wickert. Der Teil wohl. Ich glaub, den kann ich auch verkraften. Hey, der Baum hat sich gelohnt, der Ausflug. Auch wenn ich grad hergefunden hab. Da war Kohle, ja gut. An Kohle mangelt nix. Und da eine Höhle? Nein. Dabei finde ich Eisen in Höhle und Village. Da bist du deppert. Da 12, da 12. Hei sagt er eins. Des wart ich noch. Un dann zieh ich ab. Bei der Pilze hab ich aa schon voll. Aber ich sag mal, der Miner, der is gut. Der bringt mir dann wahrscheinlich Ressourcen dort aus der Höhle. Wie lang dauert des? 1,35. Was kann ich entbehren? Kannst du sagen, oder? So, da find ich jetzt noch mehr Eisen. Aber komm, des loss ich liegen. Eisen hab ich genug. Also komm ich da gar nimmer raus. Mit der One-Foot. Verlaufen. Pass auf, Eisen is ready. Da is noch mehr drin. Also bumm, marsch zurück. Jetzt hat's Route heim.